grace. He exalted along my ground. Hosanna! Davida Sopo! Employment ke bang abang. Hosanna! Davida Sopo! Employment. Hosanna! Davida Sopo. Hosanna! Davida Sopo. Davida Sopo! Hosanna! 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 Hosanna! Davida Sopo. Davida Sopo. Ahir kami tengok. Davida Sopo! Dia tukang lembu. Davida Sopo! Employment ke bang abang. Ahir kami tengok. Hosanna! Davida Sopo! Employment ke bang abang. Ahir jume tenglo. Davida Sopo! Davida Sopo! Ahir kami tengok. Hosanna! Davida Sopo! Hosanna! Davida Sopo! Employment ke bang abang. Ahir jume tenglo. Davida Sopo. Davida Sopo! Employment ke bang abang. Ahir jume tenglo. Davida Sopo. Davida Sopo! Davida Sopo! Davida Sopo. Davida Sopo. Davida Sopo! Davida Sopo! Employment ke Davida Sopo. Davida Sopo! Davida Sopo! Employment ke bang abang. Ahir kami tengok. Employment ke bang abang. Ahir kami tengok. Hosanna! Davida Sopo! Hosanna! Davida Sopo! Hosanna! Davida Sopo! Employment ke bang abang. Ahir jume tenglo. Ahir jume tenglo. Ahir kami tengok. Davida Sopo! Davida Sopo! Davida Sopo! Davida Sopo! Ahir kami tengok. Ahir kami tengok. Davida Sopo! Hosanna! Davida Sopo! Employment ke bang abang. Ahir kami tengok. Hosanna! Davida Ahir kami tengok. Employment ke bang abang. Ahir kami tengok. Employment ke bang abang. Ahir kami tengok. Hosanna! Davida Sopo! Hosanna! Davida Sopo! Employment ke bang abang. Ahir jume tenglo. Hosanna! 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 Davida Sopo! Hosanna! Davida Sopo! Tumandaan lang juga 70. Kita kena apa mau bunda mutang ya leh. Hosanna!
pen ke mga bang. Ahead to me Atengo. Employment ke mga bang. Ahead to me Atengo. Employment ke mga bang. Ahead to me Atengo. David na suko! David na suko! Ahir Jumiat Henglo! Ahir Jumiat Henglo! Alagarong ba mo? Vida supo. Osana. Vida supo. Vida supo. Ahir Jumiat Henglo. David suko! David na suko! Hosana, David suko! employment ng Kilabang. Ahir Jumiat Henglo! Hosana, Kantinaba! Hosana, David suko! employment ng Kilabang. Ahir Jumiat Henglo! Hosana, Hosana, David suko! employment ng Kilabang. Ahir Jumiat Henglo! Hosana, Hosana, Hello. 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 Jay. Hello. Jumiat Henglo. Online.
Chana, chana. 나비라 속보. 민경 선수. 민경 사마리죠. 민경 사마리죠. Employment pen gewang abang. 민경 사마르죠. Hosanna. Employment pen gewang abang. 민경 사마리죠. Hosanna.
Hospital naik dah, lokal. Alah, garis juga hari sono tuh. Hari sono tuh belian namut. Luni jiro bak lun rap senang baho. Nih. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, Puji suke, empowerment ben kewang abang, empowerment ben kewang abang, Hosanna, Hosanna. Carrying it a prang, kedam mapena lang lipi gitu na tum hangjo sipulo, Hosanna Dawida sopo, empowerment ben kewang abang, ahir jumiat heng, Hosanna kantuina ya bang, lagi arna malam lo. Ke porhi kerjulong ra perapot ahir jumia bang putin long pedona ningkang surinya prang labang so pirthelong ningkang sam kawe ningarong kawe kece hayu na bangaling kece chok kece theng kece pinrem zakong pen kithur penge pleng sara pirthe ke no pika pirthelong munira khaya tum ningke the avedalu komat sini tuma phan nangalang selet nangalang on ke pinrem lapen pran karmut penang pejok po lapen ahok kereng ed arnam kewang ji po apor komen tulo kewang po halabang so ningke thelam ke chong hong prong atum do lasi apor arni nang chok si Jisu Kristo pirthe thak wang lo lapen pini ke Jerusalem Jisu anong ke the pen kilut damar ni lo pini Kristo aphan ke kroya tuman ili tum dena pukali pirthe dangan da chingrum se anong pethelo lasi halabang so munira tum aning ki bi aning ki duk aning ke oi ki sung pik pen ke jok long ja phan si kape jok abang phan chong hong prong aho Jisu Kristo nang klang lo lasi Jisu Kristo nang ke klang pen ong dung munira tum anong pethe pen Jerusalem Jisu Kristo lo tam lo Hosanna puke Greek la pen Hebrew alam ben lo laki ni tuma phan ang injin so tha ni tuma phan ang pejok tha la haya ke so pen la haya ki sung pen pa phan si ki puram lo la so po si pinili tum labang so play card at heglong lo Hosanna David asopo David ke kumar lo pulonang tay inut recho kete kiding aba amana peng ke do abang sakong thepar peng abang bir the tha ke do na hut alang likhai bang khopen si Kristo Jisu pirthe nang hache posi labang so alam ki pechekok ji jakhare ang ning pisik ke bang ning so sirkep long ke to alam pini nang pechekok tang lo lasi
pini Palm Sunday penangan tum sotele arbo kopia posiot kraima labang so alam muntidam lote litum chinidam sotele arbo ke hako penta isi aman ke do la pen apeng ke do asotele lo la pen arbo lo la pen labang so sotele arbo phan ki pudam ke lahan lo sotele arbo a meaning la pen ortho ke lahan lo number 1 ke peace number 2 ke prosperity lapen number 3 bang ke honor ningkang sam lapen ke thekere ke plang ke phi lapen apar satame ningkang sam lapen kape jogaba la anong ka chethang lapen evergreen mate eternal life upon sti jong namlo la sipini elitum ke kroya tumanta soteliarwo on enemy Churolo microphone gini Israel long panelitum long namlu tangte pini dagalitum kecing rumah tum anke kopi atesi Jisu apan anong kepete soteliarwo and derlo pulo tangte Jisu Kristo ano kang tuinayar namlu pang theklo lapen aparda Jisu Kristo si papen kepejok una bang pang theklo lapen Jisu Kristo apan aman ki pianong kepete ang theklo la si pini litum na bang swarwuta and ponderlo lapen pini Jisu Kristo Jerusalem anong kete pen kedam kopia pot pulo tangte hako pen arnam ka montri je munira tuma me thang pen ke apa pun che pekagon e seta inut kang terat arnam wi penang jipu hala bang so ka montri teng pen pini nang ka chekok ke la no Kristo Jisu gadha e John Ardon ponsi Jerusalem lutamlo anong kete pen ajo pini li ke kroya tumanta ili tumaning ar lo ke do ke la hello ili tum ke che plok on e ke che papray on e ke che pejok on e apap anta Jisu Kristo kang tuinay ar na masopo sinang pejok dadlo pini ili tumahem tu na long ning kang sama we ning arong awe sata Jisu Kristo ili tumaning ar lo ke do itu mahem along ke do pen tum ning kang sampen do panlong lo la si Kristo Jisu apan ke kroya tuman ning kang sama sumar ku sila khadelo pepot he is the prince of peace la penelo tum galang li sumar lo la si pini piti hek pen la sotele arwa bhamkuruar ni nili kiri balam ke wan jike la henlo pini ile tum pir the thak munira thengno la pen arnam thengno arnam nang ki pia hukuma teng pen arnam nong ke pethe ke la henlo jela bang so arnam henlo ka do go hem pulo la phanjong si kroilo buludang te ile tum pa pen ke jok long po karjong meherang pen ke jok long po la pen tum ke wang selanga kai che the ke claim ke dam ninga sai long anta alang ni metha karjong kang thir pan sinang chejadan po Arna malam men op anay ning chipi plipo no nang I hear zume abang putin long pedonang so po je pina baba perman pensi apran chipimang do ana panchiti Hempo pan rupena Pirtheta Parjuna Hempo pan rupena
กันนะเห็นความเป็นกวางกับบังพร้อมกันนะเอ็นกระโปง Top ini dadak mentila cek solangso lapen ke Saint Mary's area lapen ke Humeding Tipen Chenglok dak la atul kimi la area parung petpen pini la dak nili tom munduri troksi an tabang so Hempu Jisu Kristo anong ke tepen Jerusalem kedam tabang so arni lo tabang so arni nili tom kichemat ha dunjia phansi nili tom la dak munduri troksi an nili tom chingrum lo la pen tabang so munduri lage munduri troksi ke Ladak nili tom nong bolot ke Ang Church Kalbi Christian Baptist Church Emmanuel Baptist Church, Presbyterian Church, Rengma Baptist Church, Turbong Church, Lapen Eji Church, La Munduri Troksi, Pen Pini Litum Chingrum Si, Labangso Asa Ajay Mek Nilitum Dengpolo, Lapen Labangso Ajay Megalong, Nilitum Arna Malam Pen, Lapen Ke Lun Pen, Lapen Anong Ke Pati Pen, Nilitum Pini Labangso Andeng Dengpolo, Lasi Labangso Andeng, Nilitum Proseson Asonsi Wang Pensi Dak Mentila long si nilitum na bangso andeng pajuponot la si non na bangso andeng nilitum insarjit na pen ke mesen men si nilitum pachunong lo la si nang nilitum nakado kabe ay herjume akirap na pidun pen na polo pugroisi pini tiek pen nang nilitum han lakwan nilitum Hempu Jisu Kristo pen ningkang sam ningkarong kado kabe lo pidunan la pen Jisu Kristo Jerusalem pen anong kethi pen kedam la bangso anong kethi pen kedam anu se kado kabe aphanta ay herjume nang ku nililam ke pajir ni se lapan si tiek pen